Alfred, faut y aller. Eh, Mister Doolittle, vous revenez quand ça vous plaît. On est heureux de vous compter parmi notre aimable clientèle. Merci, mon brave. Venez, faisais un tour avec la bourgeoise du côté de Brixton. Merci, Mister Doolittle. Papa. Harry, tu vois-tu ce que je vois? Il a pas de pitié, le professeur. Il l'envoie pour qu'elle espionne ma misère. Ma propre chair. Et puis mon propre sang. Je suis miséreux, balance-ci tout net. Qu'est-ce que tu dis? Pourquoi t'es bien habillé? Ben, comme si tu le savais pas. Repars chez ton démon de professeur et raconte-ci ce qu'il m'a fait. Quoi donc? Il m'a ruiné, rien que ça. Ah oui. Il m'a bousillé mon bonheur. Il m'a livré. Livré et ficelé à cette morale bourgeoise. Et toi, viens pas le soutenir, hein. Et c'est-il lui ou c'est-il pas lui qui a écrit à ce fameux Amerlot, là, ce chameau, le Wallingford avec sa réforme morale? Et c'est-il pas lui qui a dit que Doolittle, éboueur de base, était le moraliste le plus doué de tout l'Angleterre? Ça m'a tout l'air d'une niche à lui. Bah, tu parles d'une niche? Ouais. Il m'a collé le couvercle sur la tronche, ouais. Et puis, voilà-t-il pas que l'Amerlot, eh ben, il se met à clamser. Alors, dans tout ce bazar de testament, il m'annonce 4000 livres par an. Et Alfred, ramène-toi donc, parce que ça va faire court pour te pointer la messe. À la messe? Ouais, à la messe. Ouais, voilà le fond du tonneau. Bah, pourquoi tu crois que je me suis fagoté à la croque-mort? Eh ben, la belle-mère, faut bien que je la marie. Eh, puis que je suis comme il faut, moi, je veux être comme il faut. Si t'as du mal, rends l'argent. Eh oui, bah voilà le tragique. Balance tout, ça n'a rien à dire. Ouais, mais il faut des stomacs. Puis moi, je suis trop timide. Je suis timide, Elisa. Moi, voilà, c'est tout moi. Et puis, il m'a vendu. Ah, et voilà le cadeau qu'il m'a fait, ton prof chéri. C'est plus mon petit prof chéri. Ah, il t'a viré? Ah oui, oui. Alors, il commence par me coincer chez les Bourges. Et puis, alors, il te remballe sur le dos. Non, mais moi, je renifle le plan. Écoute, Elisa, on va le redoubler. Toi, tu reviens plus chez nous. Tu me prends plus un rond. Tu te tiens peinard, pas trop près. Bah oui, t'es une dame, t'as plus de problème maintenant. Ah, Elisa, vous venez, il fait terriblement froid ici. Ah ouais, j'entrave. Tu viens voir quand je vais me marier. Eh ben, hé, hey, Saint-Georges, envoie six plombes pétantes. C'est pas que je t'invite, hein, mais ramène-toi si ça te chante. Non, merci. En avez-vous terminé? Oui, Freddy, j'en ai terminé. Bonne chance, papa. Oui. Et Fred, on a beau, Alfred, allez, tu es trop en retard. Bah oui, mais il me reste combien de temps? Hein? Combien de temps il me reste? Il te reste quelques heures à peine, mon vieux, c'est plus beaucoup. Quelques heures à peine avant ta corde. Ça y a de la gnôle et puis des femmes dans les quatre coins de Londres. Bah là, il me reste plus beaucoup de temps pour enterrer ma vie de garçon, car c'est ma madame, je suis ma noce. Ding donc, j'entends d'ici le cousin. Roulez-moi le tonneau, penchez-moi le phonneau, mais faut pas que je prenne ma messe en train. Faut dès demain je passe à ma noce, chic et fragant comme un galant. On peut m'enlacer, on peut m'embrasser, mais faut pas que je prenne ma messe en train. Si je dors ma flûte, passe la poubelle, mais si je culbute, vite à la vaisselle. Car c'est ma matin que je suis ma noce. Ding donc, j'entends ici le bousin. Pour bien me bourrer, je suis bien entouré, mais faut pas que je prenne ma messe. Faut pas que je prenne ma messe. Oui, oh Dieu, faut pas que je prenne ma messe en train. Pousse-toi, ouvre-toi, suis-moi ou tire-toi, mais faut pas que je prenne ma messe en train. C'est ma matin que je suis ma noce, chic et fringant comme un galant. Fais venir un costaud, qui part à l'hosto, mais faut pas que je prenne ma messe en train. Demain je m'envole, à dîner, mais si je m'envole, coupez-moi les boules. Car c'est la matin que je suis ma noce, et quand je m'en dis c'est plus tard, on
car rouge police, appelez la police, mais faut pas que je prenne ma messe. Oui, oh Dieu, faut pas que je prenne ma messe. Oh, au train. Dites donc, gentil cousin.